Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya yang terhormat kepada Ibu Resti selaku dosen pengampu mata kuliah akuntansi kelas BP1. Di sini kami dari kelompok 1 akan mempresentasikan hasil diskusi kami atau pembuatan siklus akuntansi dari analisis transaksi yang dilakukan oleh Osastek selama 1 bulan. Oke, akan dijelaskan oleh rekan saya lebih detail lagi mengenai analisis transaksi yang dilaksanakan oleh Osastek ini. Sebelumnya perkenalkan, saya Zaki Fatur Rahman dengan NIM akhir 1038 bersama rekan-rekan saya yang lain. Perkenalkan, saya Alivia Wardahesa Syaniah dengan NIM J0410221152. Perkenalkan, nama saya Felisa Onik Afir Lasma Simaremare dengan NIM akhir 1361. Osasnek merupakan produsen yang bergerak di bidang industri makanan ringan yang telah mengukuhkan posisinya sebagai pelaku utama dalam menyajikan pilihan produk makanan ringan berkualitas tinggi di pasar kota Bogor. Selanjutnya adalah siklus akuntansi yang akan dijelaskan oleh teman saya yang kami buat berdasarkan data bulan Oktober yang didapatkan dari Osasnek. Jadi yang pertama adalah analisa transaksi. Analisa transaksi adalah kegiatan untuk mengumpulkan data dari berbagai transaksi seperti pemasukan, pengeluaran, biaya operasional, pajak, hingga pembelian aset. Yang kedua adalah jurnal umum metode perpetual atau jenis jurnal umum yang mencatat setiap transaksi pembelian, penjualan, retur, dan perubahan persediaan barang secara real time atau segera setelah terjadi. Yang ketiga adalah neraca saldo atau laporan pembukuan yang digunakan untuk menampilkan saldo terakhir dari setiap akun pada buku besar suatu perusahaan. Yang keempat adalah kertas kerja, yang kelima adalah laporan keuangan atau catatan informasi keuangan suatu perusahaan dan satu periode tertentu yang dapat digunakan untuk menggambarkan situasi kinerja perusahaan tersebut. Dan terakhir adalah evaluasi. Oke, untuk siklus akuntansi yang pertama yaitu analisis transaksi. Dan kami menganalisa transaksi selama 1 bulan terakhir yaitu Oktober 2023, yang dimana totalnya ada 76 transaksi. Berikut beberapa contoh transaksinya yang kami ambil di akhir bulan. Ada penjualan dengan FOB shipping point ya, biaya pengirimannya itu ditanggung oleh pembeli, lalu pembayaran beban-beban, beban meal yaitu uang makan karyawan, lalu beban gaji, dan beban travel. Lanjut siklus berikutnya yaitu jurnal perpetual, yang dimana transaksi dicatat secara real time. Berikut contoh pembelian barang dagang berupa pembelian bahan baku, jurnalnya yaitu persediaan barang dagang pada kas. Lalu jurnal penjualan, yaitu kas pada pendapatan penjualan dan HPP pada persediaan barang dagang. Jadi, transaksi pembelian dan penjualan ini mempengaruhi jumlah persediaan barang. Next, neraca saldo. Neraca ini berurut dari aset, liabilitas, ekuitas, pendapatan, beban. Namun, dalam transaksi Oktober ini tidak ada liabilitas seperti utang dan piutang. Nah, di neraca saldo ini diperoleh debit kredit yang balance senilai 1.073.515.000. Selanjutnya yaitu kertas kerja. Yang pertama, neraca saldo tadi dimasukkan kembali ke dalam kertas kerja ini. Lalu kedua ada penyesuaian, yang dimana hanya ada beban dan akumulasi penyusutan mesin saja. Dan ketiga ada neraca saldo disesuaikan dengan debit credit balance senilai 1.087.587.920. Keempat, ada nilai laba rugi debit berupa beban yaitu senilai 36.361.773 dan kreditnya itu berupa pendapatan yang dimana nilainya 50.431.500. Maka pendapatan dikurang beban hasilnya 14.069.727 dan terakhir nilai neraca dengan hasil selisih kredit dikurang debit yaitu 14.069.727, maka nilai laba rugi dan nilai neraca itu balance. Oke, dilanjut ke laporan keuangan, yaitu ada 3 pelaporan. Yang pertama itu ada dari laporan laba rugi, kemudian dari laporan perubahan ekuitas pemilih, kemudian terakhir itu dari laporan posisi keuangan. Kita mulai dari laporan laba rugi, yang mana laporan laba rugi untuk bulan yang berakhir pada 31 Oktober 2023. Bisa dilihat bahwa pendapatan penjualannya itu sebesar Rp50.431.500. Kemudian ada dari bisa dihitung laba kotornya yaitu pendapatan dikurangi pengeluarannya yaitu sebanyak 42.481.500 rupiah itu adalah laba kotor. Kemudian ada dari total beban-beban usaha
dihitung sebanyak Rp28.411.733. Kemudian didapatkan laba bersih, yakni dari laba kotor dikurangi total beban semuanya, yaitu sebanyak Rp14.069.767. Kemudian ada dari selanjutnya yaitu laporan perubahan ekuitas pemilik. Laporan perubahan ekuitas untuk bulan yang berakhir pada Oktober 2023. Modal Ocean pada tanggal 1 Oktober itu sebanyak Rp1.023.083.500, yang mana telah kita hitung laba bersih yang telah dihitung di laporan laba rugi itu sebanyak Rp14.069.767, dan ada prive atau pengambilan pribadi sebanyak Rp4.432.100, yang mana kenaikan pada ekuitas pemiliknya itu sebesar Rp9.637.667, yang ditotalkan menjadi modal Oktober 2023 di Ocean itu sebesar Rp1.032.721.167. Kemudian bisa dilihat teman-teman selanjutnya yaitu laporan posisi keuangan untuk bulan berakhir pada Oktober 2023, yang mana ada dari aset lancar yaitu dari kas, persediaan barang, kemudian akumulasi penyusutan peralatan, yang ditotalkan menjadi jumlah aset sebesar Rp1.032.721.127. Bisa dilihat bahwa jumlah aset dan modal Ocean ini balance di laporan posisi keuangan, yang mana itu artinya laporan-laporan keuangan ini sudah sesuai dengan aturan siklus akuntansi yang semestinya. Dari hasil analisis akuntansi yang sudah kami buat, Osastek merupakan salah satu UMKM di Bogor yang sukses dan berhasil dalam segi pencatatan akuntansi dan juga mendapat keuntungan yang maksimal dari setiap bulan. Baik teman-teman, itu saja yang bisa kami sampaikan terkait pelaporan siklus akuntansi menganalisis transaksi-transaksi yang dilakukan oleh perusahaan dagang Osastek pada bulan Oktober 2023. Sekian dari kelompok 1. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.